Comedian. Pwy yw'r comedian? Shotgun. Piano. A be yw'ch gobeithio chi am y gêm? A joio. A hwyl. Chwerthin. Gobeithio am y gorau. Comedy level 10. Cael ymlaen fel bwyd. Ie. Pryd ydych chi wedi bod yn ymarfer felly? Mond wedi dechrau hyn yma, ond ar ôl cael gymaint o hwyl hyn yma, dyn ni fel parhau efo'r ymarferion a ie, gwrdd i weld